Byenveni pour swiv en lot progranm News Extra. Ozordi dan progranm, nou pou konn plis lo nouvo sistenm lenformasyon kredi ki Labank Santral in lanse. I annan Departman Imigrasyon ki donn plis detay lo kart idantite nimerik. Lazans pour Later Endistriyel i osi koz lo travay ki'n ganny fer ziska prezan depi ki ti annan sa leksplozyon kot CCCL Desanm lannen pase. E apre, i annan Per Katolik Roger de Comarmond ki pou koz en pti pe lo son lavi, la ki'n selebre 25 an depi ki i ti ganny ordonnen pret. Labank Santral in lans sistenm lenformasyon kredi. Sa i en sistenm ki pou ed Labank Santral reste azour avek bann tranzaksyon kredi ki ganny fer dan bann labank komersyal avek bi donn en pli bon servis kliyan. Bi prensipal SCIS, se premyerman pour kolekte lenformasyon kredi. E sa lenformasyon, letan i la, i kapab ganny servi pour bann enstitisyon ki pe donn plis loan, pour zot kapab fer en analiz. So, zot ganny sa lenformasyon la dan sa sistenm, e zot fer en analiz. Analiz ki zot kapab fer, se eski bann endividi ki pe vin pran loan, ki zot konportman anver repey zot bann fasilite, anver zot bann lobligasyon finansyel. Alors, an servan sa sistenm, en lenstitisyon ki pe donn loan i kapab fer sa kalite analiz. E sa i fer ki sa lenstitisyon i minimiz bann risk. Risk, en legzanp en risk mon kapab donnen, se eski sa dimoun ki la devan mwan ki pe demann sa fasilite, eski i annan en labitid repeye oubyen pa repeye son bann fasilite. Alors, avan mon antre dan sa langazman ek li, mon kapab fer en desizyon baze lo sa lenformasyon ki mon pe vwar. So, se sa rezon akoz ki sa bi prensipal ki nou annan en sistenm lenformasyon kredi. Pour le moman, bann enstitisyon ki pe partisip dan CIS, i tou bann labank komersyal, Seychelles Credit Union, SCU, parey nou kapab dir, Labank Devlopman, e osi Housing Finance Company. I bann lenstitisyon ki pe donn loan, e zot pe met sa bann lenformasyon dan CIS. E lenformasyon ki zot pe donnen, i loan, diferan kalite loan, term loan oubyen nenport lezot loan ki zot ofer, overdrawn accounts, si ou annan en servis kot ou kapab overdrawn, konmsi ou annan sa overdraft facility pour overdrawn ou account, oubyen si ou kont i overdrawn, i ganny met dan sa sistenm. Credit card, kot ou annan en kart, kot ou pe aste bann keksoz lo kredi ki ou pou pey apre, ki vedir ou dwa, sa osi i ganny mete. Bank guarantee, kot ou pe rod en lot labank pour pay off ou loan kot en lot labank, ou pe ganny en garanti from en lot labank pour en lot. So sa osi i ganny mete, i mars parey pour letter of credit. E osi, si ou en garanter, ou pe garanti en fasilite, ou kot ou pe pran responsabilite pour repey fasilite en lot dimoun dan son plas si pa pe kapab, sa osi, sa lenformasyon i ganny azoute dan CIS. Me eski sa bann lenformasyon ki nou pe koz lo la, i akonpli sa lobzektif CIS, kot ou kapab konpletman fer analiz lo konportman en dimoun? Eski lenformasyon ki sorti zis kot labank i ase pour analiz konportman finansyel en dimoun? La kot sa lalwa i antre e i fer bann provizyon pour sa. So sa nouvo lalwa i apel Credit Reporting Act 2023. E nou kontan pour dir ki sa lalwa, vi ki ozordi nou pe lans sa nouvo sistenm, sa lalwa osi i konmans son loperasyon ozordi, le 11 Septanm. E sa lalwa i fer provizyon pour ki sa sistenm i ganny etabli e i fonksyonnen. E osi, sa lalwa i fer provizyon pour ki Labank Santral i annan serten pouvwar pour fer sir ki sa sistenm i pe fonksyonnen de fason efikas. Sa lalwa i permet ki lezot det osi kapab antre. Parey nou ti pe dir, eski loan, eski zis loan sorti kot labank ki i ase pour fer analiz lo konportman en dimoun? Me sa lalwa i fer provizyon ki lezot fasilite, lezot kalite det ki en dimoun i kapab enpoz son lekor anba la, li osi i ganny enkli dan sa sistenm. Me selman i annan en leksepsyon. Leksepsyon i bann davans ki Labank Santral i donn bann labank e osi ki donn avek gouvernman. Sa i pa ganny mete dan sa sistenm credit information. Sa lalwa i fer sir ki lenformasyon ki dan sa sistenm ganny prezerve, alors i pe prezerv lentegrite sa sistenm ek son bann data, ek son bann lenformasyon. E osi sa lalwa, parey tou lalwa, i fer provizyon ki nou kapab pran aksyon kont okenn parti, okenn endividi, okenn partisipan ki pe kas lalwa, kot ou kapab pran bann aksyon neseser. En legzanp lo ki mannyer i pou marse sa flow, o komansman ler en dimoun i pe anvi en fasilite kredi. So, par egzanp, en kliyan i anvi apply, i anvi ganny en loan. I pou soumet son laplikasyon kot son labank, e sa labank i pou fer en resers dan sa sistenm SCIS. E lenformasyon ki pou vwar, i lenformasyon ki sorti Zidisyer. So, la mon pe koz lo dan fitir ler tou lezot lantite in fini zwenn, i pou vwar lenformasyon sorti Zidisyer, bann labank, telekom, utility, lasirans, taxi, en biznes. So, i pou vwar tou sa bann lenformasyon e tou pou aparet lo sa credit report, sa rapor kredi. E letan sa lenstitisyon i pou ganny sa rapor, i pou kapab fer son analiz ki konplet, i pou byen enformen sa desizyon ki, sa lenformasyon ki pou annan, e i pou kapab fer en desizyon aprezan, eski mon pou donn sa dimoun sa fasilite oubyen non, baze lo sa ki i pe vwar, baze lo risk ki li i oule pran, dapre sa lenformasyon ki i pe vwar. Alors nou pe koz lo rapor kredi. Ki pou annan lo sa rapor kredi? Ki bann lenformasyon ki ou pou kapab vwar, dan ki fason ki pou detaye? Letan ki sa lenstitisyon i pou al dan sa sistenm, i pou tir sa rapor, sa rapor pou aparet koumsa. Kot ou pou vwar lenformasyon sa personnel sa kliyan, ki pou konfirmen ki vre, i pou li menm sa rapor. E osi pou kapab vwar ki kantite resers in ganny fer lo sa endividi dan sa dernyen 12 mwan. E i pou osi kapab vwar, konman en summary, ki kantite ki sa dimoun i pa'n peye, ki ti sipoze peye, bann peyman ki'n fini pas son letan. So, i pou ganny en summary la. E osi pou vwar tou bann fasilite ki sa endividi i annan dan bann lezot lenstitisyon, ek en total. Sa i an gro ki pou vwar lo premye paz sa rapor. Me lo bann lezot paz sa rapor, par egzanp, sa i en paz pour en fasilite. I pou vwar detay, tou detay lo sa en fasilite, e i osi pou vwar ki mannyer sa endividi in enterakte an regar lo sa fasilite. Par egzanp, pour sa enn, eski i ti pe repeye dan sa dernyen 24 mwan, tou le mwan, eski i'n onor tou son bann peyman tou le mwan? I pou diferan avek sa enn report, sa rapor ki nou ti annan, ki ti montre ki ou leta aktyel, me sa enn i pou montre ou leta aktyel, wi, me bann lezot mwan, ki mannyer ou ti pe antreprann ou fasilite. Alor sa lenstitisyon i pou vwar ki mannyer ou reazir, konman en kliyan, ki mannyer ou reazir tou le mwan anver ou bann repeyman. Alor i pou annan en lenformasyon ki vreman detaye pour li pran en desizyon ki enformen. Me dan lefitir, dan premye kar lannen 2025, i pou annan en nouvo platform ki apel Customer Credit Portal. Li pou en portal ki en kliyan i pou kapab servi son lekipman elektronik, swa son telefonn, oubyen son tablet, oubyen son laptop, kot i pou antre dan sa platform e i pou kapab tir son rapor direkteman. Akoz sa? Akoz, parey zot konnen, dapre bann plan modernizasyon ki nou pe fer sir, nou pe bouz anver moderniz lekonomi pour fer li vin digital. Alors, sa i enn bann letap kot en konsomater pou kapab direkteman ganny akse avek son rapor lo son lekipman elektronik, e i pou kapab fer analiz direk, i pou kapab pran sa rapor, anvoy kot son labank si bezwen, oubyen dapre li, si i anvi anvoy nenport ki ki li santi i bezwen war son rapor. E osi, i pou kapab direkteman lo sa platform, si i vwar en lenformasyon ki pa korek, i pou kapab soumet son konplent lo la. E lo nou kote, konman operater, nou pou vwar sa konplent e nou pou kapab diriz li kot i bezwen e fer sir ki sa konplent pe ganny azir lo la dan en letan rezonnab, dapre ki lalwa in preskri. Sa sistenm ki nou'n elarzi ozordi, i pa donn en pwen ki dir wi ou non, ou pe al ganny en loan. I annan en analiz ki sa lenstitisyon i bezwen fer lo ou listwar repeyman. Sa ki nou le dir piblik, se, ou konnen ler ou antre dan landetman, i en komitman. E ou bezwen konpran pour dir ler ou pran en det, ou bezwen repeye. Unless i annan en realite sok dan lekonomi ki anpes ou fer sa repeyman e ou bezwen apros ou lenstitisyon pour dir li ou dan difikilte. Sa ki enportan se ki bann lenstitisyon, e mesaz ki nou pas avek bann lenstitisyon, se ki ozordi sa platform i pli elarzi, i donn ou plis lenformasyon e ou pou kapab konpran ki mannyer en dimoun i apros repeyman son det. I pa devret vin en keksoz negativ ki ozordi piblik i war CIS konman en keksoz negativ pour dir si mon pa'n pey mon loan, labank pa pou donn mwan en loan. La ki nou pe dir, bann labank i bezwen apros sitiasyon oubyen nenport lenstitisyon ki pou vin lo sa sistenm dan fitir, ki bezwen analiz risk ki sa kliyan son listwar i montre ou. E nou konnen pour dir bann norm enternasyonal, se ki si ou repeyman i bon, se rezilta ki ou gannyen konman en kliyan, se ki ou ganny en pli bon pri. E la pri se lentere. So, si ou en bon peyer, ou devret war ou ganny en lentere ki pli meyer ki enn ki pa neseserman onor son fasilite. Be la nou pa pe koz sa sistenm zis pour bann lenstitisyon ki donn loan. Nou osi le pas en mesaz avek tou dimoun ki pou pran en det, ki annan det ozordi, oubyen ki pou annan det dan lefitir, pour dir avek sa platform ki pou vin an plas komansman lannen 2025, kot zot pou annan akse avek zot prop rikord, i enportan ki zot osi ler zot get sa lenformasyon, zot pran en desizyon. Eski mon kapab pran loan? Akoz si ou nivo landetman i o, ler ou get ou rapor, i annan en kantite loan lo la, i pa vedir ou kapab ganny en loan. Akoz sa lenstitisyon avan i donn ou en loan, i osi mazinen pour dir eski i reste ou finans pour ou kapab viv en lavi ki byen. E si ou napa ase resours, si ou pran en loan, nou pa pou kapab dir ki bann lenstitisyon pe met ou sa kliyan dan en moman difisil. Akoz ou responsabilite konman en dimoun ki pe pran loan osi i bezwen ganny pran kont. E sanmenm sa ki nou, endividi oubyen biznes, ler nou get nou rapor, nou osi nou bezwen fer en desizyon avan nou apros en lenstitisyon pour pran en loan. So, i toulede kote. Bann lenstitisyon ki donn loan, i annan en responsabilite, e nou konman konsonmater, nou osi, nou bezwen pran nou responsabilite pour dir pa andet nou an tro ki met nou dan bann pozisyon difisil finansyerman. Tou etranze ki reste oubyen travay Sesel pou bezwen en kart idantite nimerik. Seselwa par kont pou annan sa opsyon annan en kart idantite fizik oubyen enn nimerik. Plis detay ti donnen dan en konferans lapres. Anliny avek stratezi gouvernman pour devlopman nasyonal e plan pour transformasyon ekonomik ki enkli lenplimantasyon teknolozi nimerik pour amelyor nivo servis, Departman Limigrasyon e Leta Sivil, an kolaborasyon avek Departman Lenformasyon e Teknolozi Kominikasyon, in met an mars de proze a karakter nimerik. Premyerman, pour permet resortisan etranze ki pe viv e travay Sesel pour servi kart idantite virtyel. Dezyenm, pour permet manm piblik resevwar sertifika lanrezistreman akt leta sivil, setadir sertifika nesans, lanmor e maryaz, par vwa elektronik. Sa linisyativ i swiv lentrodiksyon CID pli boner an Novanm 2022. E zis pour fer rapel ki CID i sa platform nimerik ki donn sitwayen e rezidan akse avek plizyer servis dan pei. E swivan konsiltasyon avek plizyer lakonpannyen e lorganizasyon anplwayer, kart idantite fizik, parey nou'n abitye konnen, pou nepli ganny remet avek resortisan etranze. Etranze an posesyon en permi travay oubyen en permi rezidansyel pou plito anrezistre lo platform CID, ki pou fasilit zot resevwar zot nimero idantite nasyonal. An se ki konsern sertifika nesans, lanmor e maryaz, manm piblik i annan zis pour soumet zot laplikasyon dan fason ki ava ganny eksplike. Serten benefis sa nouvo linisyativ i pou enkli eliminasyon, sinon rediksyon sa pwa administrativ lye avek prosesis aktyel. I pou fasilit sistenm kontrol e verifikasyon idantite. I pou redwir lakantite dimoun ki bezwen vin debout dan laliny kot Customer Service Centre e dan lansanm, i pou elev lefikasite servis lo en lot nivo, parey transformasyon nimerik i fer dan okenn landrwa ki'n deza ganny entrodwir Sesel. En kart idantite nimerik pou osi benefisye sitwayen ki pe viv aletranze. Akse avek en kart idantite nimerik i annan pour bi fasilit dyaspora Seselwa dan zot demars pour reste an kontak avek fourniser servis isi lokal, ensi ki ranforsi zot langazman avek zot patri. I pou permet tou Seselwa zwir tou lanpler zot sitwayennte, pe enport pei kot zot pe reste. Me prosedir pour ganny sa CID, son prosedir pou reste parey ler pou ganny en nimero idantite nasyonal. Savedir sa etranze, ler in fini ganny son permi ki donn li drwa pour reste Sesel, i pou bezwen al prezant li kot Customer Service, Departman Imigrasyon, la kot i pou fer son laplikasyon pour li ganny en nimero idantite nasyonal. I pou fer son peyman parey, peyman i osi reste parey. E i pou fer sa prosedir enrollment, savedir son portre i pou ganny tire, son bann lenformasyon i pou ganny fer antre lo nou sistenm National Population Database avek son portre. E ler i pou fini sa, olye ki i pou ganny en kart idantite nasyonal ki normalman sa i sa prosedir ler ou ariv sa letap, li ki i pou gannyen, i pou ganny akse pour li al lo website CID, ouswa i kapab zis scan QR code, i pou antre lo sa platform CID, la i pou kapab enroll, fer son laplikasyon pour li ganny en CID. Parey PS in anonse, i pou pareyman osi pour bann Seselwa ki reste aletranze. Savedir si en Seselwa ki li in fini fer, nou'n fini assess son claim sitwayennte, in fini ganny en paspor Sesel, e i annan en idantite nasyonal, i pou kapab direkteman al access sa platform pour li fer son prosedir pour ganny son CID. Pour en Seselwa li ki fek fer son bann prosedir, premye fwa i ganny en paspor Sesel, savedir i pou bezwen fer son laplikasyon ki an se moman, si i pe reste aletranze, i fer direkteman kot en lanbasad, kot Sesel, Departman Imigrasyon in fer lenstalasyon pour ou kapab fer ou enrollment pour paspor biometrik. An se moman, sa trwa pei ki bann Seselwa ki reste aletranze i kapab access pour fer zot prosedir paspor biometrik, sa i enkli lanbasad Sesel an Paris, an Frans, lanbasad Sesel an Lond, Langleter, e osi lanbasad Sesel UAE. Nou annan en dezyenm faz ki nou pou lanse byento pour bann pei ki enkli Lostrali e osi Kanada, kot bann Seselwa osi pou kapab al access sa de zirisdiksyon, pour zot al fer zot paspor biometrik. Me sa i an progre, e pli tar nou pou anonse kan nou pou vreman lanse pour sa de pei. Me pour en Seselwa ki premye fwa li pe al fer son paspor biometrik, li i pou bezwen anvoy son dokiman isi pour verifikasyon. Nou fer verifikasyon pour nou ateste pour dir i en Seselwa. Savedir i bezwen anmenn son bann sertifika nesans, si pa'n neseser li ni aletranze, i fer bann prosedir normal, e sa i fer li pas dan lanbasad Sesel ki dan sa bann pei spesifik ki mon'n anonse. E dan moman ki zot pe fer sa laplikasyon, ki nou pe fer verifikasyon pour zot ganny zot paspor biometrik, e menm prosedir nou pe fer verifikasyon pour nou donn zot en letter of ID. Sa let idantite i enkli zot nimero idantite nasyonal lo la, ler nou'n fini assess zot claim citizenship. Ek sa nimero ki nou donnen, la zot osi, anvi ki nou annan zot lenformasyon biografik, nou pou kapab upload zot direkteman lo sa platform NPDIS, nou National Population Database, pour nou kapab ganny zot detay, pour kapab prezant zot, lans zot prosedir pour ganny en CID. Le moman ki zot in ganny zot dokiman, zot let ID ki annan zot nimero lo la ek zot portre, la zot fer zot prosedir pour zot osi kapab al lo sa platform pour zot ganny zot CID. Ki savedir en CID? En CID i versyon elektronik ou kart idantite nasyonal. Savedir tou lenformasyon ki ganny trouve lo kart idantite nasyonal i menm lenformasyon ki pou al ganny mete lo ou CID. Avek zis ou lenformasyon, ou nimero idantite, avek, par egzanp, sa etranze, en kopi son paspor ki bezwen fer antre son bann lenformasyon personnel, i al lo sa platform, i fer antre son bann lenformasyon, e sa lenformasyon i ganny save lo en fason nimerik, e i kapab servi sa CID, par egzanp, konman en laplikasyon lo son telefonn, ki ou pa bezwen mars avek ou dokiman fizik, en kart idantite fizik, e ou ganny sa, ou lenformasyon i lo sa CID, en aplikasyon lo ou telefonn. Se sa, basically, kwa ki en CID i constitute. Normalman, ler ou pou lo sa platform, ou pe access sa platform la, ou pou bezwen donn ou non, ou sinyatir, ou pou bezwen annan sa let ki nou donn ou, ou letter of ID, parey nou dir, ki annan sa ou nimero idantite. Apre ou pou bezwen annan en form idantite avek ou. Swa Seselwa, i ava annan son nimero ID, si i aletranze, en kopi son paspor, e pareyman pour sa etranze ki li pe akse sa platform isi Sesel, i osi pou bezwen annan en kopi son paspor ki avek, annan son lezot detay personnel lo la. E lezot dokiman ki pou bezwen, or lezot lenformasyon ki pou bezwen mete lo sa platform, i pou enkli son ladres. Ou ladres rezidansyel, kot ou pe reste, ou en nimero telefonn, en nimero kontak ki valid, e pareyman en nimero email ki valid. Akoz le moman ki ou'n access sa sistenm la, i pou donn ou en email ki pou dir ou ki'n acknowledge e ki'n aksepte e ou lo sa platform CID. So sa i basic, i bann dokiman ki ou bezwen pour ou kapab access sa CID. I fer preski 9 mwan depi ki ti annan sa leksplozyon kot CCCL e ki ti afekte bokou biznes lo zone endistriyel Providence. Lazans pour Later Endistriyel, osi byen ki Minister pour Lenvestisman, Antreprenarya e Lendistri, in donn en revi lo travay ki'n ganny fer ziska prezan. An zeneral, anviron 715 propriyete dan Providence ti ganny afekte par sa leksplozyon, ki enkli menm bann propriyete ki ti ankor dan faz devlopman e osi bann lezot propriyete gouvernman ki pa neseserman tonm direkteman anba IEA, par egzanp, bann ki tonm anba SFA, ledikasyon, pour nonm enn de. Parmi bann later IEA, i annan anviron 260 propriyete ki ti ganny afekte e ki ti'n deza devlope ou operasyonnel, ki nou refer to as bann developed leasehold properties, ki pe lease direkteman anba IEA. Anviron 642 biznes ki ti baze lo sa bann propriyete a sa letan ti ganny afekte par sa lensidan, kot lamazorite ti bezwen fermen tanporerman, vi ki ti bezwen fer bann reparasyon neseser lo bann batiman, e sa i enkli osi bann IEA micro enterprise. workshops ki nou refer to as bann IEMX. Dan sa 642 biznes, anviron 642 biznes ki ti ganny afekte, anviron 85% ladan ti'n fini operasyonnel by lafen Fevriye sa lannen, e 15% ti ankor pending. E sa ti gradyelman ogmante pour vin 88% operasyonnel by Zilyet, e bann ki ti, parey nou dir, yet to operate, ti decrease pour vin 12%. E as of latest updated statistics pour sa mwan Septanm, 97% in fini ouver e operasyonnel. Zis anviron 3% ki yet to operate, e sa i mainly bann biznes ki ti baze lo kat propriyete ki ladan trwa ti'n ganny klasifye as severely damaged, kot ti nesesit demolisyon sa bann building pour redevlopman. Enn dan sa kat pa neseserman bezwen demoli, me i ankor anba reparasyon. Dan sa trwa ki ti severely damaged, de i deza an se moman dan faz rekonstriksyon e enn pa ankor konmanse. I annan bann leaseholders osi ki'n osi profite pour upgrade zot building ler zot ti dan faz reparasyon ou redevlopman. So, lamazorite sa bann biznes, anviron 19 biznes ki tonm dan sa 3% lo sa kat propriyete, zot in bezwen relocate, i annan parmi tanporerman, ziska ler batiman kot zot ti pe operate i konplete. In osi annan anviron 21 biznes lo lezot IEA leasehold properties ki ti deside relocate elsewhere, letan bann propriyete ti ankor anba reparasyon apre lensidan, e i annan pour lezot rezon osi. E sa in ganny konfirmen apre latest survey ki ti ganny fer par IEA, ankor pour update nou statistics. Dan sa bann relocated business, parey nou dir, i osi annan ki an rezilta de ka dife ki ti arive lo de nou leasehold properties dan Providence boner sa lannen. Nou fer resorti ki in osi annan bann nouvo biznes ki'n antre dan Providence Estate dan bann dernyen mwan ki'n pase, kot IEA in resevwar menm bann inclusion of use request ki nou'n process e annan nouvo i ankor pe process, i annan bann nouvo ki ankor pe process. In osi annan bann rankont e diskisyon ant gouvernman ki MIEI ansanm ek IEA in osi involved avek bann insurance companies, mainly HSAV Insurance, SACOS, Allianz e MUA, avek bi pour sey idantifye bann konstrent e kote gouvernman i kapab ede avek bann prosedir, vi ki bann biznes ti pe rankontre en pe difikilte e delay pour resevwar zot insurance claim. Dernyen rikord ki ti ganny anmase, le 7 Septanm sa lannen, en total en pti pe plis ki 183 milyon roupi in ganny paid out pour bann biznes ki ti ganny afekte e ki ti'n claim zot lasirans. Plis detay lo sa i byensir avek SFA ki ava kapab donn zot plis detay lo sa. Lo kote sipor finansyel from gouvernman, tou IEA leaseholders ki dan Providence Estate in benefisye avek 3 mwan rental waiver. En pti pe plis ki 450 leaseholders ki'n benefisye alors, vi ki estate antye ti tanporerman bezwen fermen e menm bann ki ti ankor dan faz rekonstriksyon ti ganny afekte a sa letan. Gouvernman ti osi entrodwir en Loan Relief Support Scheme atraver labank DBS pour asiste bann biznes ki ti ganny afekte. Dapre dernyen update, nef laplikasyon in ganny resevwar, set ladan in ganny aprouve, enn pa'n eligible, i pou tonm dan next phase Relief Support Scheme ki pou ganny entrodwir byento, akoz son reveni i par lao 2 milyon. E enn an se moman ankor pe ganny process par DBS. Ti osi annan welfare support kot sis biznes ki baze dan Providence ti apply, me zis senk ki ti benefisye vi ki enn pa ti proceed further avek bann prosedir neseser. Lo kote nou bann IEA Micro Enterprise Building, nou annan kat batiman ki dan Providence ki ti bezwen reparasyon, kot bann major reparasyon in fini konplete depi dan Mars a Avril sa lannen. Nou osi anvi donn zot plis detay lo bann mezir ki Minister avek IEA in pran pandan sa 9 mwan. Pour konmanse, nou ti etabli en hotline e IEA ti met an plas sa hotline pour resevwar bann koud telefonn sorti kot bann biznes ki ti pe rod led. Minister ek IEA in fasilit bann occupancy kot bann biznes in kapab rekipere dan en fason epi anmenmtan reopere dan en fason pli vit. E nou'n fer vizit kot bann biznes ki ti bezwen plis latansyon e nou'n ede avek fasilitasyon lasirans. Nou'n fer bann walkabout dan zone e sa ti ganny fer par Minis pour Lenvestisman, Antreprenarya ek Lendistri, Madanm Devika Vidot, ensi ki CEO IEA, mwan menm, e lezot zofisye ki ti akonpanny nou. E a plizyer repriz nou'n vizit bann diferan biznes, parey mon'n dir, ki ti'n ganny afekte, e nou'n fer bann kozri avek sa bann diferan biznes, e sa bann ti ankor an reparasyon e anmenmtan ki petet zot ti pe ganny bann kontrent ki ti pe fer fas avek lasirans, me nou'n kapab konn en pti pe kwa ki zot ti pe fer fas avek, e nou'n kapab zwenn ansanm pour gete antan ki gouvernman kote nou kapab anmenn en pti pe plis soulazman dan sa bann sitiasyon difisil. Nou'n osi vwar bann biznes ki, parey mon'n dir, ti pe ganny en pti pe problenm avek zot bann occupancy, e la ankor nou'n kapab gete kote nou'n kapab vin zwenn zot halfway pour nou kapab siport zot. E nou'n fer bann assessment, e sa ti ganny fer par SIA lo tou sa bann biznes ki ti'n ganny afekte. E dan sa walkabout osi nou'n profite pour nou kapab fer bann follow-up atraver bann rekomandasyon ki ti'n ganny fer. E i bon note ki dan 17 biznes ki ti'n ganny kategorize konman severman andomaze, savedir pa safe pour loperasyon. E sa ti ganny fer par SIA, parey mon'n dir, e nou kontan pour revwar ki aktyelman 12 dan sa bann biznes i an operasyon. Enn ki ti'n ganny konpletman demoli e i anba rekonstriksyon, enn i an negosyasyon, en lot i anba bann formalite neseser, e de pe fer bann formalite pour zot reparasyon mazer. Ti annan bann tax deferment ki ti osi ganny met a laporte bann biznes, e nou ti annan waiver of rent osi, ki dapre nou rikord, parey lease manager in dir, plis ki 450 leaseholders IEA dan Providence in benefisye. E sa ti pour en peryod 3 mwan. E i annan shipping ek clearing of cargo. Land Marine ti osi agree pour fer serten laranzman avek serten konsesyon. E la nou'n trouv minim bann biznes ki'n profit sa led. E nou'n fer meeting avek bann supplier materyo konstriksyon. E Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri osi in zwenn avek sa bann supplier pour vwar en pti pe zot bann stok materyo. E sirtou ki nou konnen ki pei ti pe al pas dan faz sa rekonstriksyon, sirtou bann biznes ki ti dan Providence. E la Minis in kapab sey negosye pour demann sa bann supplier pour kapab redwir zot bann pri materyo e fer li dan en fason afordab, afen ki sa bann biznes i kapab repran zot bann rekonstriksyon. E reparasyon, parey lease manager in dir, in ganny fer lo bann batiman gouvernman. E sa bann reparasyon in fini konplete, e sa bann sant mikro-antrepriz ti abrit anviron 72 biznes. E progresyon bann biznes, IEA in toultan swiv progresyon bann biznes atraver bann walkabout, parey mon'n dir, e nou bann zofisye osi ki vizit bann zone routin. E claim lasirans, parey lease manager in dir, i annan plis ki 183 milyon roupi ki'n ganny peye par bann lakonpannyen lasirans apartir le 5 Septanm 2024. Lasistans sosyal, IEA ti fasilit laplikasyon bann dimoun dan bann biznes ki ti pe sers led finansyer. E la nou ti ganny sis aplikan e senk dimoun in resevwar led parey nou'n mansyonnen. E parmi ladan ti annan enn ki li finalman i pa'n konplet son bann formalite. E laplikasyon Special Support Relief Scheme ki Minister ti met an plas atraver Minister Finans, i ti en sonm of 100,000 roupi ki ti ganny mete pour asiste bann biznes a en to lentere ba, e sa scheme i annan en grace period of 12 months pour repeyman. E Minister in ganny nef laplikasyon parey nou'n dir, e set ladan in resevwar led, e enn i ankor pe ganny process, e en lot i pou tonm dan lot kategori parey in fer resorti. E nou'n fer meeting avek bann lazans konsernen, parey nou okouran ti annan de ka dife ki'n arive recently following sa leksplozyon dan zone. E nou'n kapab zwenn ansanm avek PUC, avek SFRSA, kot nou'n kapab vwar en pti pe nou bann sistenm fire hydrant ki annan dan zone, e nou'n kapab retrouve osi bann plas ki nou bezwen met en pe plis fire hydrant, e sirtou bann i deza annan currently, e sirtou bann ki bezwen, bann biznes ki fek redevlope, ki pe bezwen met ankor en pe plis. E sa nou'n fini ganny rekomandasyon, nou pe travay lo en plan ansanm avek sa bann lazans konsernen ki mon'n mansyonnen pour nou kapab fer provizyon pour en pe plis fire hydrant. Nou'n fer meeting avek bann lakonpannyen lasirans. Nou Minis, Madanm Vidot, in profite regilyerman pour li kapab zwenn bann lakonpannyen lasirans pour diskit lo bann diferan claim. E letan nou'n fer sa walkabout, parey mon'n dir, in annan bann serten biznes ki'n soulev en pti pe zot kontrent ki zot ti pe gannyen avek lasirans. E Minis in kapab take up sa dan sa bann meeting avek sa bann operater lasirans. Akomodasyon travayer dan zone, Minister ek IEA in osi zwenn avek bann lazans konsernen, parey Lanplwa, Lasante, DRMD, SFRSA, Planning Authority, sa pour nonm serten. E nou'n kapab vwar en pti pe akomodasyon dan zone. E nou menm nou IEA nou'n kapab fer en survey lo la, an vi ki letan ti ariv sa lensidan, leksplozyon, nou'n kapab trouve pour nou menm lakantite travayer ki ti pe reste dan zone. E parey nou konnen pour dir nou napa lezot landrwa osi pour nou kapab abrit sa bann travayer, e nou pe vwar nou pou bezwen kapab fer provizyon pour kontinyelman kit zot dan zone, me selman Minister pe travay lo en polisi ki pou kapab annan en pe mezir en pe pli sever pour bann travayer ki pe deza reste dan zone. E sa nou ankor pe travay lo la, e nou'n menm soumet bann lenformasyon ki nou'n anmase atraver sa survey avek Cabinet. E la i annan bann serten travay ki ankor pe ganny fer lo la, bann meeting ki pe ganny fer regilyerman pour ki nou kapab finaliz sa polisi ki nou pou vin avek. E nou IEA nou anvi fer sir ki bann dimoun ki pe reste dan zone zot safe. E nou pe annan en risk assessment osi ki nou pe al fer tre byento. E sa pour nou kapab idantifye bann risk ki aktyelman annan dan zone. E sa nou sipoze konmans demare, nou'n konmans diskisyon e nou ava zwenn avek bann lotorite konsernen pour nou kapab finaliz sa survey. E anmenmtan, IEA pe travay lo en land use plan pour Providence. E nou pe ganny led en lanbasad e avek en group eksper aletranze pour sa. E sipor solidarite, IEA ensi ki lotorite gouvernman in reste a dispozisyon bann biznes pour led ek sipor dan diferan fason. E IEA i profite pour remersi gouvernman pour tou bann sipor ki nou'n kapab anmenn devan e kot zot in kapab konsidere tou bann partner ki'n vreman ed nou e bann biznes zot menm ki nou'n kapab enterakte dan diferan fason. Nou Minis, nou PS, bann lezot minister e nou minister an zeneral ek bann lezot lotorite osi ki tonm anba nou minister, e san oubliy nou bann travayer IEA ki'n travay lannwit lizour pour kapab anmenn led pour sa lotorite. E nou termin progranm News Extra avek en antretyen avek Per Roger de Comarmond. I koz en pti pe lo son lavi, la ki'n fet 25 an depi ki i ti ganny ordonnen en pret katolik. Per Roger de Comarmond in ne La Digue an 1941. In grandi La Digue pour de trwa lannen. I enn parmi de wit garson dan lafanmir, ti annan nef zanfan. Mwan, mon setyenm dan lafanmir, parmi nef zanfan. E mon, apre ase zenn, mon paran ti vin Mahé. E La Digue ti napa lavenir pour nou, pour nou vin lekol sa letan. Mon ti ankor pti osi. Alors, mon paran ti vin Mahé, ti aste en bout later la, Larue Harrison anvil. Nou'n grandi Larue Harrison anvil. Apre, ler ariv ler pour al lekol, mon ti al lekol Sen Zan Bosko lontan. Mon'n fer lekol ziska laz 6 an. Apre laz 6 an, nou fer legzanmen, lontan ti apel entrance exam, pour al dan Form 1, Kolez Mont Fleuri. E ti annan zis de nou ki ti kalifye, ti kapab fer sa, kalifye pour al kolez. Epi mon'n fer kolez depi Form 1 ziska Form 5. Ti napa Form 6 sa letan, ti napa A level. Be apre sa, mon ti al reste kot bann lefrer. Bann lefrer ti atir mwan bokou. Alor, mon'n al kot bann lefrer. Pandan sa letan, mon'n fer mon A levels. Epi sa, mon'n fer letid pour vin lefrer. E apre sa, mon'n retourn Uganda, mon'n montre lekol Uganda pandan 5 an. Apre mon'n vin Sesel. Apre mon ti al etidye deor pour ganny mon degree. Apre mon ti, konmsi mon santi sa lapel pour vin per, en per. E tou dimoun i dir mwan, be, si ou'n santi ou lapel, si ou santi ou kapab kontribye, pa dan ledikasyon, dan lavi spirityel Seselwa, me go ahead. E la, lafen 95, mon ti donn mon let demisyon, Minister Ledikasyon. Mon al fer mon letid deor pandan 3 an, letid teolozi, pour vin pret. E an 1999, mon ti ganny ordonnen pret. Sa zour menm la, Monsenyer i dir mwan, Roger, an franse, i dir, wi, Roger, al dan ou lasanm, mon ti reste Domos, anler trwazyenm letaz, i dir mwan, al dan ou lasanm, pas ou lazournen dan ou lasanm. Pa les lezot panse ki ou pe al fer. Mon lordinasyon ti apremidi 3 zer. Al dan ou lasanm, pas lazournen dan ou lasanm, medite, fer bokou meditasyon. Parski ou pe angaz ou dan keksoz tre serye pour vin en pret. E sa, mon ti ekout Monsenyer Baronnet, bann per, toultan vin war, Roger, ça va? Oui, ça va. Fini. Roger, ça va? Oui. Roger, il y a un cadeau apporté par quelqu'un. Mon dir, be aport le kado anwo. Mon pa sot ditou. Ziska apepre 3 zer, koumsa. E lannmen maten, mon rapel byen, Monsenyer Baronnet ti vin war mwan dan mon lasanm menm, i dir mwan, Roger, je te donne le pouvoir des clés, lakle. Savedir, ou kapab selebre tou sakreman. Ou ganny mon permisyon. Parski la, pandan mon ti dyak, mon fer Mon oubliye, mon dir dyak, ou pa annan drwa soz, selebre lanmes, pa annan drwa konfes dimoun. La, mon ganny tou sakreman, eksepte konfirmasyon, rezerve pour levek. Konfirmasyon pour. E la, dir mwan prezan, alors, je pensais ki John Gappy viendra à la cathédrale. Toi, tu vas le remplacer à Anse aux Pins comme curé. Li dir, normalman, en zenn pret i ganny atase avek en pret aze pour ganny inisye en pe. Li dir, mais à ton âge, toi, tout ce qu'il faut, alors, je te donne la paroisse Anse aux Pins. Alor, mon konmans, mon premye minister, se fer apre 5 an Anse aux Pins. Mon dir, prezan, mon retourn Anse aux Pins pour la fin de mes années. Ti annan en fraz ki mon marke, mon dir tou bann zanmi ki vin vwar mwan, mon dir, e dan Psom 115, premye laliny i dir, comment rendrai-je au Seigneur tout le bien qu'il m'a fait ? Comment rendrai-je au Seigneur tout le bien qu'il m'a fait ? E pandan 30 an de frer, mon ganny bokou keksoz. Sennyer in donn mwan bokou keksoz pandan 30 an. E la, apre sa, 25 an, pret ankor, mon ganny doub ankor. Alors, comment rendrai-je au Seigneur tout le bien qu'il m'a fait ? E mon napa okenn regre ki mon'n sorti kot lefrer, napa regre ki mon'n antre pour mwan vin pret. Letid ti en pe difisil pour mwan pour vin pret, parski laz, pour ou, i meyer ki ou ankor pli zenn pour etidye teolozi. Me ler ou ariv serten laz, pret, i demann doub konsantrasyon. E sirtou tou an franse. Mon fer tou mon letid an angle, mwan. La, tou an franse, teolozi an franse. Me avek led mon bann pret, mon bann tutor, mon'n nobou pas atraver. E se la osi ki nou termin nou progranm News Extra pour ozordi. Mersi pour swiv.